Нӕ фарны зӕхх Ирыстоны ӕрдз у Хуыцауы фӕндӕй фыдрӕсугъд зӕдбадӕны хуызӕн. Стыр курдиӕттӕй та хъӕзныг. Се ппӕты сын куы нымайӕм, уӕд ӕгӕр бирӕ уыдзысты. Фӕлӕ мӕ фӕнды иу ахӕм курдиаты фӕлгонц раргом кӕнын нӕ Ирыстоны дзыллӕтӕн. Бирӕ уарзтон зарын, кафын дӕр уарзтон, ныв кӕнын дӕр уарзтон. Фӕлӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн адӕймаг зарынырдӕм тынгдӕр уыдис ӕви адӕймаг уырсӕй рахаста, ӕвӕццӕгӕн, куы нӕ рахастаин, уӕд бынтондӕр йӕ нӕ сыдайын эстрадамӕ ӕввахсдӕр нӕ сыдайын бирӕ сӕм байдауы, мӕнӕ мӕхи равдисон, ахӕм хъуыдытӕ мӕ никуыдӕр уыдис. Имӕ наз уарзын, суарзын, уый аразын. Рӕсугъддӕр нӕ Ирӕй, нӕ зонын бӕстыл, Чысыл нӕу нӕ бӕстӕ, йӕ ныфс нын ыстыр. Хуыцауӕй лӕвӕрд нын нӕ фыдӕлты зӕхх, Йӕ цӕуӕнтӕ дардыл, йӕ фӕндаг уӕрӕх. Хуыцауӕй лӕвӕрд нын нӕ фыдӕлты зӕхх, Йӕ цӕуӕнтӕ дардыл, йӕ фӕндаг уӕрӕх. Зарын райдыдтон рагӕй, гыццылӕй дӕр-иу тынг бирӕ зарыдтӕн мӕ-иу концерттӕ-иу сарӕзтон нӕ хӕдзары раз. Мӕ-иу ӕртымбыл кодтон бирӕ адӕм, Сывӕллӕтты дӕр-иу босӕттӕ кодтон. Мӕ-иу алыгъуызон зарджытӕ зардыстӕм. Мӕ 90-ы годы цыдӕриддӕр популярон зарджытӕ уыдис, уыдон иууылдӕр зыдтон, мӕ-иу сӕ зарыдтӕн. Мӕ мын уыдон дӕр сыхӕгтӕ дӕр имӕн зыдтой, иу хатт ма дам азар, ноджы ма та дам иу хатт азар, мӕ-иу ӕз дӕр иу азарыдтӕн. Уӕ зӕрдӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, раст ахӕм курдиат ӕмӕ уӕздандзинадӕй ӕххӕст у ӕвзонг зарӕггӕнӕг нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг Цукъаты Лана дӕр. Аивады йын ис йӕхи ӕрмдзӕф, цы зарджытӕ ӕххӕст кӕны, уыдон рӕсугъдӕй хӕссы адӕмы рӕгъмӕ. Фыццаг уал райдыдтон фыссын ӕмдзӕвгӕтӕ, нырма сразу мӕ бон нӕ уыди зарӕг ныффыссын. Мӕ 26 азы мыл ссыди фыццаг ӕмдзӕвгӕ куы ныффыстон, уӕд «Приход весны» афтӕ хуынди, нырма дӕр ӕй хъуыды кӕнын. Мӕ мын цыппар куплет уыдис, мӕ йӕ создавать кодтон, гъеуӕд газет Южная Осетия уым мын ӕй ныммыхуыр кодтой. Мӕ стӕй мын дарддӕр загътой, фыстам дарддӕр ӕмдзӕвгӕтӕ. Нырма сӕ нӕ бауырныдта, стой авдазыд сывӕллон ныффыста. Стӕй уже дарддӕр мын мӕ стихтӕ куы федтой, уӕд мын сӕ иу цалдӕр ныммыхуыр кодтой. Стӕй мӕ нал фӕндыдис ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын, зӕгъын, ӕри-ма зарӕгджы ныффыссон, зӕгъын, зарӕг мӕ фӕндыд, уӕддӕр зарын уарзтон мӕ, мӕхи зарӕг куы уыдаид, уымӕй хуыздӕр мӕм ницы касти. Мӕ хӕусы момент мӕ двоюродный хуӕн уыди йӕ гуырӕн бон. Мӕ ныффыстон с днем рождения, я сестричка, поздравляю, поздравляю я тебя. В общем, уымӕн зарӕгыл ныффыстон йӕ гуырӕн боны тыххӕй. Мӕ уымӕй фӕстӕмӕ иу зарӕг куы ныффыста, уже ӕнцондӕр вӕййын байдау фыссын, фыццаг хатт фыццаг ӕхсӕв саразын вӕййын байдаудзӕн. Стӕй фӕстӕ ӕртыккаг зарӕг, цыппӕрӕм зарӕг. Стӕй уый фӕстӕ мӕ ӕрфӕндыди иронау ныффыссын зарӕг, ӕмӕ мӕ фыццаг зарӕг уыди Ирыстон. Уыцы зарӕг фыццаг ӕндӕргъуызон уыди, ӕрымысыдтӕн ӕй 11 азы мыл куы ссыди, уӕд, ӕмӕ 12 азы мыл куы сыххӕст ис, уӕд ӕй бахастон аразӕгмӕ. Владимир Албуров ӕви мын ӕй фыццаг хатт сарӕзта, байхъуыста зарӕгмӕ, стӕй мын загъта, концерттӕм куы уадтӕн, дам, фӕзурджыстӕм, ахӕм авторский зарджытимӕ, дам, нӕм тынг цъус адӕм и. Мӕстӕй хӕуимӕ фӕхуыдта. Мӕймӕ малы концертмӕ дӕр журын райдыдтой. Мӕ-иу горӕты цы концерттӕ цыди, алыран дӕр-иу хайад истон. Ацы чызджы зарджытӕ сты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр темӕтыл бирӕвӕрсыг эмоционалон цардмӕ разӕнгардгӕнӕг. Ӕрыгон уӕвгӕйӕ Ирыстонӕн йӕхи бауарзын кодта йӕ зарджытӕй. Фыццаг хатт куы рахызтӕн, мӕхи зарӕгимӕ рахызтӕн, мӕ зӕфтӕ ӕнхъӕлдтой, уыдзӕн адӕмы аргъ не скӕнджысты. Уый тыххӕй ма уый размӕ иннӕтӕ-иу рахызтысты иннӕ зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ-иу сын кӕйдӕр зарджытӕ-иу азарыдысты. Ӕмӕ сын уыйас ничи мзӕгъд кодта. Ӕмӕ та сразу фыццагӕй 13 азы мыл ссыди, фыццаг хатт куы рахызт ӕмӕ площадь стыр сценӕ, иууылдӕр уӕдӕй хозунд куыд ссыдысты площадьмӕ, концертытӕм тынг ссыдысты. Мӕнӕ хъӕн площадь адӕмӕй нӕ зынди. Мӕ зыр-зыр кӕнын райдыдтон, зӕнин куыд схизон. Мӕн сабиавлят кодтой, мӕ зӕлдӕр секунд лӕвын мӕ мӕ бон схизын нӕу. Стӕй мӕхи, мӕхимӕ стӕр ныфс бахастон, мӕ дӕр схызтӕн мӕ фыццаг зарӕг мӕн уыди Ирыстон, стӕй та счастье мое дӕр ноджы ма дам иу зарӕг ныффысс мӕ кӕусы концертмӕ ма дыууӕ бон куыд хъуыди, афтӕ та ныффыстон счастье мое хӕусы зарӕг. Мӕ Дыууӕ зарӕгимӕ рахызтӕн мӕ дыккаг фыццаг зарӕгыл ӕмзагъд кодтой, дыккагыл бынтон. Тынг райдыдтой ӕмзӕгъд кӕнын. Стӕй уже дыккаг уымӕ уже зонын байдыдтой кӕмдӕрты ма-иу райдыдтой зарын мемӕ счастье мое, счастье мое, тӕмӕй мӕ бон рахизын нал уыди, уже мадӕм зыдтой мӕ. Мирын сывӕллонӕн ӕддӕр зын уыди скъоламӕ сӕс, мӕ та дам чидӕр та дӕ базыдта, мӕ та дам зары счастье мое, мӕ та ахӕм йӕ худӕг уыди уыцы рӕстӕджы. Мӕ мӕдтӕ мӕ нал фӕндыди, нал сӕны скъоламӕ дӕр, сценӕмӕ дӕр мӕ имамӕ нал фӕндыди уже хизын. Фӕлӕ уже, фӕлӕ мын Бетховен афтӕ раздам рахызтӕ, уӕд дам мӕ зарай. Тынг стыр поддержка мын радта, йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Хевӕды рӕстӕджы Сами алкӕмӕй хуыздӕр зарджытӕ арызта мӕнӕн, бирӕ зарджытӕ мын сарызта. Хъыгагӕн, уыцы зарджытӕ абоны онг нӕ рацыдысты, хӕст нӕ райдыдта ӕмӕ сӕ компьютер фехӕлди, в общем, нӕ не сохранять кодтой уыцы зарджытӕ, ногӕй сӕ хъуыди аразын, сӕ дӕр ногӕй сӕ сарӕзтон, сӕ обновить сӕ кодтон. Гъеуӕды рӕстӕджы сӕ текст дӕр сын фӕивтон, мӕ гъеуӕд ӕндӕргъуызон эмоциональный хъуыдыты уыдтӕн ирынтон дӕргъуызон ӕмӕ ме худӕг фӕкӕсын байдайон, чи уӕды рӕстӕджы цы зарджытӕ фыстон, дузӕн иннӕхуызон зарджытӕ куыд хъуамӕ ныффыстаис. Фӕлӕ уӕд ӕндӕргъуызон рӕстӕг уыди, ӕндӕргъуызон ощущенитӕ, ӕндӕргъуызон переживанитӕ ӕмӕ мӕ ме худӕг фӕкӕсын байдайон. Лана райгуырд горӕт Цхинвалы, йӕ ныййарджытӕ кӕд аивадмӕ ӕввахсдӕр нӕ лӕууыдысты, уӕддӕр ӕвзонг чызджы зӕрдӕйы бонӕй-бонмӕ цырынӕй-цырындӕр кодта аивадмӕ уарзондзинад. Уыдысты хо ӕмӕ ӕфсымӕр, кӕцытӕ рӕзтысты дыууӕ уарзӕгой ныййарӕджы къухты бын. Хӕдзар нӕм ничи музыкалон хаххыл чи цахӕм нӕм ничи, ӕрмӕстдӕр уыди мӕ фыды хо, уый музыкӕ уарзта, фӕлӕ мӕ бабушкӕ музыкӕ бынтондӕр нӕ уарзта, мӕ иуӕй царын кафын нӕ уагъта. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕй йӕ рахастон. Генетикӕ стыр цыдӕр. Мӕ мад мӕ мӕ фыд вообще дӕр нӕ уарзынч музыкӕ, фӕлӕ ӕз ӕй гыццылӕрынмӕ хуыфтӕ заргӕ райгуырдтӕн, ӕвӕццӕгӕн скъоламӕ дӕр-иу заргӕ цыдтӕн. Уыдис нын тынг уӕззау рӕстӕг, фӕлӕ уӕддӕр подвалы дӕр бадтыстӕм ӕй зарыдыстӕм, уӕддӕр нӕ дух нӕ састис. Уӕддӕр нӕ уырныдта, хӕст тагъд фӕуыдзӕнис, мӕ Скъоламӕ бацӕуджыстӕм тагъд рӕстӕджы. Мӕ мад кусы, мӕ куыста редакцийы корректорӕй. Уже 45 лет уым кусы. Мӕ фыд заводы мальпроводы куыста. Уртӕджы 55 лет фӕкуыста. Мӕ фыд фӕлмӕн уыди тынг. Иуылдӕр мӕм афтӕ мӕм относиться кодта, куыд мӕнӕ поздний сывӕллӕттӕ стӕм мӕ. Цыма мӕнӕ принцессӕ уыдтӕн, афтӕ постоянно мӕ хыл кӕнын дӕр имӕ никӕимӕ уагъта. Мӕ мад дӕр мӕм хъуамӕ ма схыл кодтаид. Хъуамӕ мӕм мачи фӕхыл кодтаид, зулмӕ дӕр мӕм мачи бакастаид, тылхъуад дӕр имӕ тынг уарзта. Кӕд мӕ мадимӕ куы фӕхъыгдардта, мӕ фыды фӕстӕ бамбӕхста, сӕм папа зӕгъын. Зӕгъ, мӕ сӕрыл рахӕсс. Мӕ той мӕ сӕрыл рахӕссыди мӕ уымӕй хотыдтӕн стыр поддержка. Фыды поддержкаджы тынг хотыдтӕн. Мӕ мад та строгий уыдис, уӕддӕр сыппордӕри куы райстам, ӕди нӕм хыл кодта, афтӕ нӕм тынг нӕм строго лӕууыди. Мӕ Иры мӕ мад дӕр йӕхирдыгонау раст уыди, хорз у мӕ нӕм афтӕ лӕууыди мӕ афтӕ нӕ сахуыр кодта. Ӕндӕр афтӕ куыннӕ уыдаид, уӕд Иры махӕн уӕддӕр зындӕр уаид. Фыдӕбон кодтой мӕн алкӕмӕй хуыздӕр скъоламӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр ин алкӕмӕй хуыздӕр махӕн суыдаид, алшалдӕр тыхстысты, цӕмӕй дзы мӕ ме фсымӕрӕн алшыдӕр уыдаид. Хорз нӕ хъомыл кодтой. Ну, гъеуӕды рӕстӕджы строгости мӕ стыр бузныг сӕ дӕн. Ланайы сӕрибар рӕстӕг уарзта ӕрвитӕн хъӕуты йӕ нанамӕ дӕр. Арӕх-иу амыдтам Бабумӕ. Бабуйӕ хуыдтам мӕрдты хуыздӕр йӕ хай. Пъолы сӕрд дӕр уӕм цыдтӕн. Алцыдӕр-иу зоди нӕ хъӕуты фӕткъуыйӕ зӕгъай, алычы алцыдӕр, алцыдӕр. Мӕ-иу хъус кӕнынмӕ ныччыдыстӕм. Нӕ кӕрт-иу алцыдӕр зади, фӕлӕ-иу уӕддӕр сыхӕгты кӕртмӕ бырстам. Уӕддӕр ин ӕвдыги фӕндыди фӕткъуы радавын, былтӕ радавын, уыдонмӕ модджындӕр кастысты. Хъӕуты сӕрдофтӕ уыди. Уыдонтӕй махмӕ цыдысты хъӕутӕм. Мӕ бабушка нӕ уый тынг кӕрзындӕттаг уыди. Афтӕ алы бон дӕр иннӕ уыди уазджытӕ никуы хъуыды кӕнын мӕ нӕ уазӕг искуы уыдыстӕм, мӕнӕ ахӕм дӕр горӕты дӕр афтӕ. Постоянно нӕм нӕ хъӕутӕй дуне уазджытӕ ссыди. Уӕд-иу фӕндаг дӕр нӕ уыди Зӕджыхъӕмӕ, зӕйтӕ-иу рӕзти, мӕ мӕйгӕйтты фӕндаг нӕ бакодтой. Мӕ-иу нӕм ӕрцыдысты, мӕ мӕйгӕйтты немӕ уыдысты нӕ хӕстӕджытӕ, хъӕуты нӕ сыхӕгтӕ. Мӕ сыл уыйас сахуыр стӕм, мӕ стӕй куы цыдысты, уӕд-иу сӕ фӕстӕ куыдтам. Кӕрӕдзийыл сахуыр стӕм уже афтӕ. Лана скъоламӕ цӕуынхъом куы фӕци, уӕд ӕй радтой ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъоламӕ. Йӕ зӕрдӕйы уӕлдай хъармдӕр мысинагӕй баззад йӕ фыццаг ахуыргӕнӕг. Ахуырмӕ рӕвдзыд, фӕлӕ уӕддӕр уӕлдай тынгдӕр йӕ хъус здӕхта аивадмӕ. Скъолайы хӕст куы фӕци, уӕд бостӕ фыццаг къласмӕ, как раз 92 год уыдис, Марья Федоровнамӕ тынг хорз ахуыргӕнӕг уыди. Мӕ къласӕгтӕ тынг дзӕбӕх къласӕгтӕ уыдысты, мӕ къласы тынг уарзын, ерын дӕр бирӕ кӕимӕдӕрты общаться кӕнын, хъыгагӕн, алкӕй нӕ зонын кӕм сты, бирӕ сӕ фылдӕр ам дӕр нал и, уырыстӕм астысты, чи за границӕйы, мӕ сӕ арӕх сӕ нӕ фенын байдан. Афтӕ кӕд цӕй-ма переписка кӕнай соцсетьты, уӕд хорз кӕнӕг афтӕ сӕ уже рагӕй нал федтон. Тынг мӕ фӕндид, цӕмӕй сӕ фенин. Куы рцӕуой, уӕд афтӕ стыр куы сымбӕликкам иуӕй-иумӕ мӕ куы рымысиккам скъолайы бонтӕ. Тынг хъӕлдзӕг нын уыдис. Хорз моменттытӕ нын уыди, мин мын хорз воспоминанитӕ баззади ме скъолаимӕ. Уым дӕр-иу новогодний мероприятитӕ уыдис, мӕ-иу джы хайад райстам. Ӕз мӕ Вано Бекъоеви дӕр мах скъолайы уыдис, мӕ-иу афтӕ дыууӕйӕ иу зарыдыстӕм. Дыккаг къласмӕ куы хызтӕн, уӕд музыкалон скъоламӕ мӕ мад радта фортепианой кружокмӕ. Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди Жуйкова Наташа. Бирӕ уарзтон. Мӕ стӕй нын второй классы дӕр ахуыргӕнӕг уыдис. Мӕ музыка фыццаг уарзтон третий классы онг. Стӕй фортепиано уыди, ну, в общем, фӕдӕнӕй, авд классы фӕдӕн музыкалон скъола. Хурмӕ дӕр цыдтӕн одновременно ӕхсӕзӕм къласы куы уыдтӕн, фӕнджӕм къласы куы уыдтӕн, уӕд нӕм кружок бакодтой Дворец детского творчества. Кружокы хистӕр уыдис Босикова Фатима. Уый хоры кружок сарӕзта. Куыддӕр уыцы кружокмӕ базтӕн, афтӕ мӕ сразу солисттӕй айста. Мӕ-иу, в общем, зарыдтӕн бирӕ зарджытӕ. Мӕн уымӕн дӕр стыр бузныг зӕгъӕн, уый дӕр мын опыт радта. Мӕ-иу дворец планировӕй цыдӕриддӕр мероприятитӕ цыдис зымӕгон, сӕрдыгон, цыфӕнды. Алы ран дӕр-иу джы хайад райстон, ӕлхӕддӕримӕ джы уыди зарӕг, мӕ-иу хӕм зарыдтӕн. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ ӕвзонг чызг бӕргӕ зыдта, йӕ сомбоны фӕндаг аивадимӕ баст кӕй уыдзӕн, фӕлӕ Ланайы мад йӕ чызджы ахӕм хъуыдыимӕ разы нӕ уыд. Зӕгъгӕ, зары хорз у, фӕлӕ равзар исты ӕндӕр дӕсныйад, ӕмӕ Лана дӕр уӕд йӕ мады фӕнды сӕрты нал ахызт, ӕмӕ йӕ гӕххӕттытӕ нӕма балӕвӕрдта медицинон техникуммӕ, уый фӕстӕ та журналистикӕйы факультетмӕ. Девятый классӕй фӕстӕмӕ рацыдтӕн медтехникуммӕ. Мӕ мад рынчынтӕгӕнӕг уыдис, мӕ фӕндыдис, ӕмӕ мӕхӕдӕг сахуыр кодтон медицинӕмӕ. Мӕ мады желание уыди, конечно, мӕхи уыйас тынг нӕ фӕндыди, фӕлӕ уӕддӕр мӕ фӕндыдис сахуыр кӕнын. Мӕ медицинский училищемӕ поступать кодтон форостӕм къласы фӕстӕ. Мӕ каст фӕдӕн, ӕртазджы фӕсахуыр кодтон, 2004 год йӕ каст фӕдӕн. Уым дӕр мӕ хорз кълас уыди, хорз курс уыди, то есть хорз курс мӕн уыди, дружный уыдыстӕм дӕр кӕрӕдзи тынг бирӕ уарзтам. Стӕй ацыдтӕн Нальчикмӕ. Уырдӕм хъуамӕ споступат кодтаин. Хъыгагӕн, сапоздат кодтон, байрӕджы кодтон ӕмӕ уырдӕм куы ныццыдтӕн, уӕд экзамен, фыццаг экзамен уже фӕцис. Фӕлӕ мӕ тынг хорз принимать кодтой, райстой мӕ сӕхимӕ, уӕд уыди Фурат Салихович, Кабардайы институт искусства ректор мӕ тынг хорз айста. Ӕмӕ кӕй сапоздат кодтон, кӕй байрӕджы кодтон, уый тыххӕй мын загъта, училищӕ малдам басу, малдам уын гыццыл ачахуыр кӕмӕ дам дӕ, стӕй инназ дам нӕм ӕрбасу, мӕ дам сахуыр кӕнджынӕ хам. Уырдӕм дӕр мӕ моды нӕ фӕндыди, ныччыди уырдӕм мӕ уырдыги ракодта. Йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, общежитийы дӕр нӕ фӕцыд йӕ зӕрдӕмӕ. Ин, дам, хайссӕу, дарддӕр, дам, и училищӕй нӕй фӕстӕ ма давай институтмӕ, дам, споступот кӕмал, дам, институт фӕу. Мӕ институтмӕ нӕ фӕндыдис нырма хордӕм зӕнӕтозӕн Москвамӕ споступот кӕнун, зӕгъӕн. ГИТИСмӕ или театральныймӕ искуыдӕм, уарзын уыцы хох дӕр, хохыл дӕр. Фӕлӕ мӕ мады не сфӕндыди, уый нӕ уарзта музыкӕ, мӕ нӕ фӕндыди, цӕмӕй ӕз зарыдаин, никуы йӕ фӕндыди. Иры мӕ фыд мӕ ныхмӕ ницы уыди, мӕ фыд уарзта цыфӕнды скарстой, нал дӕр йӕм хур скасти. Заргӕ дӕр кодтой, дӕр йӕм хур скастис. Цыфӕнды дӕр карстой, уӕддӕр мӕ фыдӕн уӕддӕр гордиться кодта. Фӕлӕ мӕ мад нӕ, именно мӕм критический подход уыди ме сырдӕм, хистӕр уыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕз мӕм ответственность фылдӕр уыдис. Мӕ мады нӕ фӕндыди, цӕмӕй Мӕскуымӕ ссыдаин. Мӕ мӕ ӕркодта ардӕм ӕмӕ документытӕ сыздавод кодта журналистикӕмӕ. Мӕ поступать кодтон мӕ фӕдӕн журналистикӕйы факультет. Студсоветы нын алыгъуызон мероприятитӕ уыди мӕ тынг интересный уыдис. Мӕ уым дӕр иу хайад райстам, уыдис нын Татьянин день, алаз дӕр ма нӕ тынг стыр сарӕзтой, ма алхатт дӕр иу ахӕм хорз иу выступать кодтам иуылдӕр. Канд ӕз нӕ, фӕлӕ ма бирӕ чидӕртӕ ма уыдис мемӕ дӕр, басӕттӕй кодтам хорз. Москвамӕ дӕр нӕ кодтой цалдӕр хатты, ну, Пушкины вечер дӕр уыдыстӕм, Абхазмӕ дӕр нӕ кодтой. Афтӕ хорошисттӕ чи уыдысты, активон хайад чи истой институты, уыдон кодтой алыранмӕ дӕр. Мӕ тынг интересный уыдис институты рӕстӕг дӕр, уыцы студенческий рӕстӕг дӕр рымысын байдауын. Фӕстаг курсы ссардта йӕ амонд дӕр, хъомыл кӕны йӕ иунӕг фырты. Музыкӕ уарзы, фӕлӕ мӕн афтӕ зӕгъун, зарын мӕнӕ рахиза сценӕмӕ нӕ иу хӕм, уымӕн вообще ӕндӕргъуызон плӕнттӕ ис сӕрдымӕ. Нӕ мӕ фӕнды, йӕхи цы фӕнды, уый хъуамӕ уа. Сывӕллон цы сывзара. Ӕз дӕр уымӕй ӕз поддержка кӕнджынӕн. Мӕ сывӕллон йӕхи цы бафӕнда, уыцы професси сывзарджени ӕппындӕр уымӕ ӕнӕвмисы бацӕ кӕнын. Зын зӕгъын байдайын, хорз ахъуыды кодтай? Уой, хорз, уымӕ кӕд ахъуыды кодтай, уӕд цӕмӕй сомбон ме фсон ма фӕ, ма хус ма сыфа, уый тыххӕй дӕхӕдӕг дарддӕр архай, стадыл мӕ бон куыд, афтӕ дыл размӕ хӕцджынӕн. Лана хӕсчысыл аздӕхта йе ргом аивадмӕ, фыста ӕмдзӕвгӕтӕ, уый фӕстӕ зарджытӕ ӕмӕ музыкӕ дӕр йӕхицӕн фыссы йӕхӕдӕг. Аивад бӕрзонд ӕмӕ тыхджын у, йӕ тӕгтӕ зӕрдӕйы тӕгтау сты. Ӕнгом кӕнынц адӕмыхӕттыты, нӕ бӕстӕйы цы бирӕ нацитӕ цӕрынц, уыдоны алы культурӕтӕ. Лана концертты хайад райсы канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма республикӕйӕн ӕддейӕты дӕр. Хайад райсын байдайын Кавказы фестивалы райстон, уый размӕ Девятый волна кодис, хайад райстон, фӕзырдтой мӕм мӕ Ирыстоны зарӕгимӕ сдӕн уырдӕм. Фылдӕрӕй куыд зонӕм, афтӕ этнический канал у, мӕ национальный зарджытимӕ сӕм чи уылдӕр, мӕ ӕз дӕр национальный зарӕгимӕ сдӕн. Хуры рухс мыл узӕлы, мӕргъты зард мын ӕхцон. Хъусты де сныхасӕй зӕлы, нал нӕдӕр мӕ бон. Эх, куы зонин, цы бӕстыл дӕ, уӕд цӕуин дӕм фӕдис. Уарзты цинӕйдзаг цӕстытӕй ды мӕ уындмӕ кӕсис. Эх, куы зонин, цы бӕстыл дӕ, уӕд цӕуин дӕм фӕдис. Уарзты цинӕйдзаг цӕстытӕй ды мӕ уындмӕ кӕсис. Дуэт аразын ахӕм ӕнцон нӕ вӕййы, хъӕлӕстӕ хъуамӕ кӕрӕдзийыл сбадой. Куыннӕ сбадой, уӕд рӕсугъд нӕ вӕййын байдауы. Ну, гъер мӕ кӕй мӕ фӕнды. Ну, допустим, Давид Бустаманте, латиноамерикайнаг. Вообще ирын испайнаг ӕвзаг ахуыр кӕнын. Гыццылӕй мӕ дӕр уарзын испайнаг зарджытӕ, зарыдтӕн-иу сӕ арӕх. Мӕ фӕнды, ӕвӕццӕгӕн, уырдӕм, Испаниямӕ, мӕимӕ дуэт саразин. Кӕд сразы уа, уӕд сӕ нӕ. Искӕй фыссарджытӕм уыйас не вналын, фӕлӕ мын уый размӕ иу лӕппу спредлагать кодта, цӕмӕй дыгурон ӕвзагыл дӕр чындзӕхсӕвты дӕр вӕййын байдам мӕ дыгурон диалектыл дӕр мӕ фӕндыди зарӕг азарын, фӕлӕ йӕм ныффыссын мӕ бон нӕ, уый тыххӕй мӕ дыгурон нӕ дӕн. Мӕ мын загъта, ныффысдзӕн, дам, дын текстмӕ зарӕг, музыкӕ та мӕхӕдӕг сараздзӕн уыцы текстмӕ гӕсгӕ. Чи зоны, афтӕ дӕр рауайа, ӕмӕ мын музыкӕ дӕр уый ныффысса. Уӕд сӕн нӕ азарджынӕнӕй. Музыкӕ дӕр ныффыссыс? Мӕхӕдӕг музыкӕ фыссын, одновременно мын ӕрсӕмбӕлдӕуы. Шыма дын уӕле чидӕр диктовать кӕны, мӕ ды та просто бадыс мӕ фыссыс. Афтӕ мӕм кӕсы, что мӕхи фыстгун не что сӕмӕнӕ уже ну сӕттӕ сӕ уӕле шыма чидӕр зӕгъын байда, уже сӕ сӕттӕ райсын байданыз. Просто сӕ звӕдчигӕс махмӕ хӕссын. Афтӕ дӕр вӕй мӕ фыны дӕр ныффыссын байдаун. Зарӕг уый размӕ фыны зӕма мӕ ферох уа, мӕ диктофон постоянно мӕ къухы дарын байдаун. Мӕ ерын дӕр мӕ базы бын ис ручка, мӕ тетрад алхатт дӕр вӕййын байдаун ручка мӕ тетрад. Гӕнӕн ис стон мӕ ӕрдӕгӕхсӕв дӕр ныффыссон зарӕг мӕ райсом мӕ мал хъуыды кӕнон. Мӕ уый тыххӕй йӕ ныффыссын, сӕмӕ йӕ ма ферох кӕнон. Аивады арфӕвӕрд ис адӕмы зӕрдӕ, сӕ цин, сӕ хъыг, сӕ истори, сӕ ӕрвылбонон цардуаг. Ӕппынфӕстаг аивад адӕймаджы кӕны удӕй хъӕзныг, хъомысджындӕр. Хатт адӕймагыл базыртӕ баззайы ӕмӕ йӕ фӕфӕнды ӕрмӕстдӕр хорздзинад тауын. Ланӕйӕн йӕ зарджыты ис цавӕрдӕрты, цыма адӕймаджы сӕ базыртыл сисынц, афтӕ. Мӕ фыны мӕм арӕх дӕ фӕлгонц фӕзыны, Ӕваст мӕм дӕ мидбыл фӕхудынц. Мӕ зӕрдӕ ныррухс вӕййы мӕ сусӕг фыныл, Ӕмӕ мӕн вӕййы уый рӕсугъд ныфс. Уарзтай ды мӕн кӕддӕр, уарзтон дӕу тынг ӕз дӕр, Ӕмӕ-иу ӕз дӕ уындмӕ бӕллыдтӕн. Сом стыр критик мӕн у мӕ мад. Уый мӕ куыд критикӕ кӕны, афтӕ ничи. Мӕ кӕд уый зӕрдӕмӕ фӕссӕуа, уӕд значит чидӕр у зарӕг. Уый зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди всё, значит нӕ бӕззы. Мемӕ вӕййын байдал хаттӕрӕй мемӕ кӕнын. Ме иууылдӕр кавказаг артисттимӕ мӕ мад иуылдӕр хорз у, мӕнӕй хуыздӕр. Ӕз мӕнӕн рӕстӕг нӕ вӕййы семӕ ныхас кӕнын. Фӕлӕ уый семӕ ныхас кӕнын байдалы. Абон дӕр семӕ мӕнӕ контакт поддерживать кӕны, кӕрӕдзимӕ дӕр афыссынч. Мӕ мад музыкӕйы фыццаг не сӕмбӕрста, фӕлӕ уже разбираться кӕнын райдыдта. Мемӕ фӕсӕвы искуыдӕм ирын, допустим, концертытӕ куы вӕййы, новогодний кавказский огонек уӕддӕр мемӕ вӕййинагӕй нӕ фӕсӕм, мемӕ фӕсӕвын байдауы. Ирына кӕд фӕхъӕуы Железноводскмӕ ссӕуын, куы нӕ фӕхъӕуын байдауы, ну, Кавказы разный алыхуызон горӕттӕм нӕ фӕхъӕуын байда бирӕ хатт ссӕуын фӕндаг, ну, дард фӕндаг вӕййын байда, мӕхи дӕр иунӕгӕй нӕ фӕфӕнды мӕ мӕ мады мемӕ кӕнын. Афтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, курдиатӕн бамбӕхсӕн нӕй, стӕй йын балхӕнӕн дӕр. Уӕдӕ курдиатджын фӕсивӕд куыннӕ ис Ирыстоны дӕр. Аивадимӕ баст адӕймагӕн аивад куыд рӕсугъд у, афтӕ рӕсугъд вӕййынц сӕ удтӕ, зӕрдӕтӕ. Лана удӕй балхӕдта адӕмы зӕрдӕтӕ, уарзынц ын йе сфӕлдыстад, йӕ цардбӕллондзинад. Цхинвалы 26 октябры уыдзӕн Ланайӕн йӕ фыццаг солон концерт. Ныр мӕ фӕнды сольный концерт саразын, мӕнӕ октябры фӕудтӕм. Хуыцауӕй зӕгъӕт мӕ, ма мын куы бантысид нормально. Уртӕ сылдӕр аз мӕ фӕндыди саразын. Нӕ мын уадис, фӕлӕ мӕ фӕндыди мӕнӕ сывӕллӕттӕн онкологийӕ рынчын чи сты, уыцы сывӕллӕттӕн благотворительный концерт саразын. Мӕ мын ирын мӕ фӕнды, цӕмӕй благотворительный концерт саразон. 26 октября в киноконцертном зале «Чермен» состоится сольный благотворительный концерт звезды кавказской эстрады с неповторимым душевным голосом автора и исполнителя своих хитов «Эх, Козонин», «Ирестун», «Каттар» и других песен Ланы Дзукаевой «Помощь тяжелобольным детям». Ланайы зарджыты ис цавӕрдӕр тых, цыма адӕймаджы йӕ базыртыл сисынц, афтӕ. Нӕ зӕрдӕтӕ йын зӕгъын, цӕмӕй ӕнтысгӕйӕ цӕуа стыр аивады зыд фӕндагыл, уа йын ноджы фылдӕр сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ.